Helo bawb, siwr i chi. Dim ond fideo byr y tro yma. Dwi'n i ddim yn bwriadu creu fideo gwbl heddi, ond mae'n Larnog. Chi'n gweld y clogwyn tu ôl i fi. Bod yn wylo am ffesilau wrth gwrs, ond mo fi dod o hyd i ddim byd o bwys y tro yma. Neu gwneud bwysig, wi jyst yma, bod yn onest, i fod mas ar ddiwrnod yfryd o fai. Ond reswm yn gwneud y fideo, wi newydd cwrdd a theulu o teulu ifanc. Teulu dwyieithog, oedd y tad yn siarad Cymraeg a'r plant a'r fam yn siarad Saesneg. Ond fel hen athro wrth gwrs, ces i gyfle i esbonio tipyn am ffosilau i'r bachgen ifanc. Oedd e wedi bod yn ffeindo sawl peth, felly ces i gyfle i esbonio iddo fe beth oedd e wedi ffeindo. A hefyd nes i roi ffosil neu ddoi iddo fe, sy'n beth neis i wneud, achos does na ddim lot arbennig yma heddi, ond wrth gwrs, pan ych chi'n blentyn, mae popeth newydd yn arbennig, ynddo e? Felly, dros blynyddoedd, mi'n siŵr bod fi wedi rhoi degau, os nad cannoedd o ffosilau i ffwrdd i blant, ac mae ni mewn ffordd yn fuddsoddiad yn y dyfodol. Achos mwyaf o blant fydd yn magu diddordeb yn ffosilau a daeareg ac ati. Wel, peth da yw hynny wrth gwrs, bydd dyfodol y maes mewn dwylo da. Felly, pob lwc iddyn nhw, os chi'n gweld y fideo yma, oedd yn braf i'ch gweld chi, a pob lwc gyda'r chwilio ffosilau.